Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 17 tarík Októbor 2025, aijjar hóbor óilde ziín ARSA asé, itaráre Rohingyar kessú tabbe ókkole dóra diyóre zulum gorá bade iín odda Mog bagir torfóttun ARSAr kélaf noiya noiya propaganda ókkol cúru goijjé dé iín odda duniyar saport faibolla Mog bagiye Rohingya ókkolore wafes loi zaibolla lis gorér hoódde iín odda ziín niki Mog bagir kraim ókkol asé, iínoré luwaibolla dhoilla bodhoilla kucíc gorédde iín ar lagatar tarár torfóttun Arkanor maré Rohingya koumor uore saf diyóre asé dé iínor babote hoiyum buli acá. Yiántu ziín Rohingyar átiyar dóijje dé báiyain ókkol asé, itará din bodin Mog bagi zalimi hássa ziín asé, iínoré rukíbolla buliyóre dhoilla bodhoilla torika loiyóre nizor zominor waste ham ókkol gorédde yiánoré dahá zar. Endilla Mog bagi ókkolore jaga bo jaga endilla hamla ókkol gorónor zoriya tará beca beci cíkosto hádde. Héndilla thaimor maré tará nize baze Rohingyar ziín mujahéd ókkol asé, itarár loiyóre mukabelar maré nofaré dé yiánolla buliyóre tará Rohingya koumore estemal goríyóre Rohingya koumor mujahéd asé dé itarár dilor maré duk dibolla dá ar rasta fargaráibolla kucíc ókkol gorér. Fúañti fúañti ziín Arkanor bútore teblet besa kina goré dé héndilla manúic Mog bagir loi taalukat bála accíl dé hísabe taráre farar zimmadari ókkol diyóre farar informacon ókkol thaime thaime minite minite Mog bagir hañsé foóñsaibolla endilla goríyóre toiyari gorí raikké. Endilla hálotor maré yiántu onorá hoói faro, goto 2 din age kessú Rohingya ókkol endilla Arkanor zominor maré nizor mukabalalla buliyóre zadde héndilla báiyain húdun kessú noiya fuain ókkol asé dé endilla hálotor maré Mog bagire informacon dalali ókkole dalali goríyóre endilla foóñsonor zoriya tarár torfóttun ottú atikka ormikka hámla goijjé dé eçé ziín noiya fuain asé itará zam mariyóre kessú fori giyé goi, furanni no dé dóñkor maré fori giyé goi dé endilla hálotor maré kessú ikká óijje goi, kessú ikká óijje goi, kessú doriyar mure mori giyé goi, kessú endilla fara ókkol dóijje dé eçé. Ziín farailla ókkolor zimmadar asé, itará Mog bagir loi gom kuwalaibolla buli hoiyóre endilla dóra diyé hoódde yiánoré yó dahá giyé. Endilla goto háilla ziyán niki Cairafara buli hoiyóre asé Mongdu doine, yiánor maré uggúa Rohingya ódode endilla mosibotor hálotottun honó dhilla fara Rohingyar nizor koumor fara buli hoiyóre góille goi dé héçe. Farar zimmadar ziín niki Mog bagir tabbe goittó dé asé, itarár torfóttun taré Mog bagir átor maré gosái diyé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ehá zibá niki bái Háfez Muhammod Yasin asé, ibá uggúa añára Rohingyar mujahéd bái. Ibáre Mog bagir átor maré Cairafarar OCMO zibá niki Nur Alom buli hoiyóre asé, itar torfóttun gosái diyé endilla hoiyóre yó hóbor mutabek zana giyé. Ehá híte zettót maré Mog bagir loi gom kuwalaibolla buliyóre farattún dóriyóre Mog bagir hañsé gosái diyé. Ehón Mog bagiye Cairafara hoóde yiánor maré furafur urussul ehón gañçer, tuáñrar farar maré membor aró asé, endilla hóraf manúic aró asé, tuáñra niyalai do, endilla hoói hoóiyoré farailla ókkolore ehón beca beci zalar hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar endilla nojuwan fuain de niki basa basa fuain asé, iínoré yó dóribolla target gorér hoódde yiánoré yó zana giyé. Itará Mog bagir loiyóre gom fualaibolla buliyóre dóra diyé dé, ekkada faida faibolla kucíc goijjé, ehón tarár uore dhoóñr mosibot aigiyé goi. Kiyólla hítara zodi saitó, bái híbare nizor koumor azadilla ham gorédde hísafe, híbare honó dhilla goríyore, hána fina diyóre, endilla rasta dahái diyóre foóñsai di faittó, kiyólla nizor koum, nizor zati yíanolla. Eha Mog bagiye hoi no fare dé híba héçe giyé dé yían, kintu itará Mog bagir loi gom fualaibolla buliyóre endilla gorónor zoriya tarár uore yó Allaye ódode mosibot aní diyé. Endilla hálotor mari ziín Ruáingga asé, ítara beca-beci ocántit. Kiyólla hoilé Mog bagiye Ruáingga koum loi larái mare no farer, kintu nizor koumor bútottun góror undure beça zettók haçer, beça hana ór. Kiyólla hoilé nizor koume ar zon loi mukabela goríbolla kensi héçe raikké dé. Yáni nizor koum loiyóre honó ducmoni nái, honó hórafi nái, nizor koumoré hefazot goríyum hoiyóre taré bukot bazai lodde, íbaye zodi suri maredde óite gile manúic íba honó mikká kamiyab óite muckil ói zagói. Ódode fúañti fúañti, yar age aññí hoiyí dé ziyán Mongdur uttore Arcáfara ziyán asé, yíanor Háijjafara hoóde yíanottún uggúa Ruáingga zibár nam Cóbik, bafor nam Zau buli hoó, ibáye yar 2013 mare Arsár fuaindóre endilla hána fina dil dé yíanor bana banaiyóre. Ziín WY tablet besa kina gorédde ítarar torfóttun fua híbaré Mog bagir hañsé lagai di, Mog bagir átor mare dóra diyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar fua híbaré, íba yar age ziyán Háijjafara asé, Arcáfarar óuzu Háijjafara ziyán niki asé, yíanor mare óiye dé uggúa fua, íba biya goríyore, biya goijjé dé Cuezar ziyán Delfara asé, ítar ziyán Cuezar, yáni Cúdardiyar Delfara ziyán niki asé, yíanor mare biya goijjé, yíanor mare híba táke, eha ziín WY tablet ókkol besa kina goré dé ziín niki asé, ítara 13 tarík Októbor 2025 din Mog bagir átor mare fua híbaré Arsár loi taalukat asé, Arsáre farar hóbor battara ókkol, malumat ókkol, Mog bagir malumat ókkol foóñsai diyé, eén hoiyóre fua híbaré dóra diyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar endilla dóronor baade 14 tarík Októbor 2025 din ziyán niki Arcáfara asé, yíanoré Mog bagiye arekbar gír diyé dé kiyólla hoilé, héttu uggúa Amir sáb zibár beçi entekal óiye, ar híbar egana uggúa endilla Arsár mare komandar asé, komandar asé dé hísabe fara híanor mare hámaká mora muk saitó aibó endilla goríyore ziín tablet biyari ókkol asé, ítara Mog bagiré aní fara thíyar mare, yáni asór tollotiyóre binna 10 bazoman foijjonto raikkíl dé, agagura gáñitte gáñçiyóre héçe kessú no faileyó endilla tará giyé goi. Kintu zibá niki Amir sáfor bou asé híbaré 2 din foijjonto jonoza foittó no de, goto hailla házinna honó dhilla jonoza fori faijje buli hoiyóre yó, hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Ehón ziín héçe bicí giya gorér, bol gorér, tablet besa kina zen tará goré, ítara gorédde, ar tabbegiri ítara gorédde. Yar age Arsár torfóttun sai saiyóre tabbe hótom goijjé dé hísabe Ruáingga komiuniti murubbi ókkol, moloi ókkol asé dé hítara hoódde Ruáingga koum ítara sai saiyóre mari féler, eén hoiyóre bodnam ókkol gorónor zoriya Arsár torfóttun tabbe ókkol mara tiyagara felaiyé, ar endilla hálotor mare. Ehón ziín niki hoitó de moloi ókkol, mastor ókkol asé, ítarattún e tablet besa kina gorédde hítarar bái boinain ziín asó, onora, tuáñra zodi bái boinain, tuáñrar bái boinain ziíne niki gorér, ínoré rukí no faredde óite gile, nizor jan basaibólla óile, hámaká ínor uore ekcen luwa zaibó, eén hoiyóre yó báiyaindor torfóttun hoódde dahá zar. Yíanolla tuáñra ziíne niki tabbegiri Mog bagir loi gorór hítararé Allaye zodi mouka dedde óite gile onoráre hámaká dóra zaibó, arrest gorá zaibó, ar dóriyóre Islami kanun asé de ibá mutabek hámaká sáza diya zaibo buli hoiyóre héndilla Ruáingga ókkole hoódde dahá zar. Kiyólla añára Ruáingga hoóde hín beci mozbut, kiyólla hoilé edduggún zulum bordac gorí faijje, héndilla bordacor cókti asé de hísabe takot ola hondilla óibo yián duniyaiye zane. Mogeyó zane. Kiyólla zattú bordac goríbar cókti asé, íte maribar dhabol cókti raké de yián harek zone zane. Yiánolla buliyóre Moge dhoilla bodhoilla propaganda ókkol felar, midiyar lorai cúru goijjé, baade pablikor saport faibolla buliyóre kucíc gorér, ar tará bála de yián, ARSA Ruáingga hoóde hín hóraf de yián sabut goríbolla kucíc gorér, ar ekkán Ruáinggar hímmot báñgibolla buliyóre ARSAr lidar ehón usong gorédde híbayó mori giyé goi, eén hoiyóre Mogor midiya ókkolor torfóttun propaganda ókkol felar. Yiántu 6-7 din agottún diba ARSAr ehón toitta ground operationor commander Khaled zibá niki asé, ibá zohóm óiye, zohómor zoriya mori giyé goi, eén hoiyóre elan goijjíl de Niranjana Newsot. Ehón Irrawaddy Media ódde de Mogor zibá niki asé, ibá mare hoódde goto furu ziyán niki buth dhuippé, yiánor mare ARSAr lidar uggúa zibá 2 lombor Ustad Khaled hoó, ibá dá aró kulahale 70 zon foijjonto mori giyé goi, ziín Arkanor bútore Mog bagir loiyóre mukabela ódde héçe. Mog bagir operation bordac gorí nofari Bangladecót dárgoi de héçe eddók foñtot buth dhufi giyói de endilla hoiyóre pablikore buz dibolla kucíc ókkol gorédde yiánoreyó dahá zar. Kintu ítarar de to propaganda media war cúru goríbo gorók goi, ehón Ruáinggar nojuwan fuain cíyana ói giyé goi, ítara hárek kada comment, hárek kada post híinore wafes juab de. Ar mikkattún ziyata 12 zon dóijje endilla goríyoreyó elan gorédde dahá zar, kintu tará nize baze honótto mare ARSAr báiyaindóre dóri faijje de nái. Bos Ruáingga ókkole zodi taráre sáñti dedde óite gile, farailla ókkole mili zuliyóre endilla, yáto military ók, yáto Mog bagire ók, gosái dedde óite gile héndilla dóredde. Kiyólla taráttun héddur takot nái, kiyólla din Ruáingga asé, ítara Musolman, ítarare Allaye jozbat ziyán niki asé, imani takot ziyán niki asé, yiánore diyé de hísabe Allaye Ruáingga koumore hár mikkattún modot goré, ar bordac goríbar cókti beci diyé de yiánolla hár mikkattún tará kamiyabi hásil goré. Ehá, ziín niki Mog bagir lorair thaimot mare lorai ókkol óiye de héndilla thaimot Ruáingga ókkol becadiya Mongdhuttún, Bodidhongottún niyoliyóre oinno decót giyé goi, baade Yengun uzu giyé goi de, ítarare wafes aníbolla buliyóre Mongdhu Bodidhongot asé de hítarar faraillar intuzu sarang mutabek dóri loiyóre sarang goríbolla ar taráre wafes decór bútore gólaibolla buliyóre Mog bagir torfóttun entezam gorér hoódde yiánoreyó zana giyé. Uggúa Mongdhur Ruáinggaye hoódde goto hailla ziín niki Mog bagir miyune óicumu asé, ítar torfóttun farar óicumu ókkol asé de ítarare dhaki uggúa boithók boiccé, boithók boiccé de héçe 2024 mare Mongdhu miyu tinta uggúa zibá niki asé, ibá zoriya din górottún niyoli oinno mikká giyé goi, ítarar listore tuáñra añárar hañsé dogái, ar Bangladecót giyé goi de híinodda Yengun uzu zaiyóre sára loi de ítarar furafur list ekzonodda noóri, fottí zon decór bútore aái fare fán, tuáñra list ókkol toiyari goró, eén hoiyé, kintu 2017 giyé goi de ítara noó, eén hoiyóre hoiyé hoódde yiánoreyó zana giyé. Ehá zettót mare Mog bagiye duniyattún taráre uggúa kanuni hókumot hísabe mokoror goríbolla dhimand gorér, uáñti uáñti duniyaré kessú ham gorí daháibolla buliyóre, din 2024 mare giyé goi de ítarare wafes nizai, endilla kemp bañdí dibo, yáto furan fara mare lizai dibo, yiánottún Endilla aste aste tarare zodi hókumot mane dóite gile Ruáingare tarar zutar tole rakíbar ekkán rasta bonibo, ar duniyattúno tarare takot diye fán óibo, ar Ruáinga ókkol maribólla duniyai ekkán laisen diye fán endilla boni zaibo goi de. Yíanolla tara inor faidare deki, duniyaró mozu dekíyore tara endilla ham ókkol gorér. Kiyólla hoilé tarare endilla zodi saf di raké dóite gile Ruáinga ókkole mari hámaka nizor zomin, nizor góror mazé zaibo de yían tará yó zane. Ar endilla ekzonore ekzone sibiyore bicí bosór rakí no fare de yían hár uggúa elómdar, hár uggúa insane buzé de hísabe yíanore tará goríbolla buliyore ódode tará yó tará gom táke fán, ódode Ruáinga koumor zulum o zulum baki tái fare fán, endilla ekkán rasta niyaladde yíanore yó dahá zar. Fúañti fúañti ziín niki Arkanor bútore endilla hálot ókkol tará banai félaiyé, híinor malumat ókkol, híinor hotábattára ókkol, híinor hálot ókkol duniyai zani no fare fán, bidecót asé de Ruáinga ókkole zani no fare fán, endilla ziín niki mobailor sim kard ókkol asé, híinore Mog bagiye ehón toitta loféler hoódde yíanore yó zana giyé. Butidongor ziín niki Ruáinga ókkol asé, ítara Bangla sim kard ókkol ziínore niki estemal gorér, iínore endilla muúntu Mog bagiye lofá dóri gile dóriyore hári lofélai durai di féler, endilla ziín niki Butidong town, Nemes, Lez yián niki asé, yiánor mazé asé de gudam bara, Tulotiyore, Kaijjepe ziín niki fara ókkol asé, iínor mazé Mog bagittún ejazot loiyore sim kard ókkol loiye de, hítarar sim kard ziín niki asé, iínore Mog bagiye wapes añáráre sim kard híin dogái, ar héndilla surha sim kard táke dóite gile, surha mobail táke dóite gile, híinore yó dogái, osó zodi añára zodi hóbor faiyore híinore dóra foijje dóite gile, tuáñralla jahannam boni zaibo goi, endilla hoiyore Ruáinga ókkolore dómki diyore, farailla ókkole endilla dóror sáte zindigi gorér buli hoiyore yó Ruáinga ókkole hoódde dahá zar. Ar din Mog bagir zulum ottasari ókkol asé, iínore duniyar mazé hotábattára hoi duniyare zanar buli hoiyore endilla elzam di tará security reason loiyore añára iínore bon gorír, endilla hoiyore Mog bagir torfóttun farailla ókkolore hoór ar fúañti fúañti dómki yó dedde yíanore yó zana zar. Añára Ruáingar hóbor gán saiyó de yíanolla buliyore beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.